Käimas on KOV valimiste kolmas valimispäev. Kes ei ole veel enda häält andnud, aga tahab seda teha ja just valimissedeliga, siis teadke, et veel täna ja homme saab seda teha ükskõik millises valimisjaoskonnas üle Eesti. Miks teie tulite täna just siia valima, siia kesklinna? Lihtsalt ma sattusin siia poodi. Kogemata, et ma tulin poodi, siis ma nägin, et siin on võimul sätanda. Valimisaktiivsus on Tallinnas seni olnud Eesti kõrgeim. Hommikuse seisuga olid oma hääle andnud siin 11,7% valimisõiguslikest elanikest. See on kõrgem protsent kui möödunud korral. Korona tingimustes ma arvan, et see on väga hea tulemus. Kõige aktiivsemad hääletajad on hetkel Lasnamäel, Mustamäel ja Solarise keskuses meeldib inimestel käia. Põhja-Tallinnas Stroomi piirkond on väga aktiivne. 50,8% kõigist üle Eesti pabersedeliga hääletanutest on seda teinud Tallinnas. Hääletama tulnutelt COVID-passi ega testimist ei nõuta. Kohustust maski kanda ei ole. Kuidas ikkagi on? Ma näen, et enamikel on siin maskid ees, kes tulevad. Üldiselt on tõepoolest kõigil või võtavad maski meil siit kohe ja panevad, et seda probleem ei ole. Kõigil tulnutel palutakse hoida distantsi ja valimisjaoskonna liikmed on hääletajatest klaasseinaga eraldatud. Kuni homseni saab üle Tallinna valida ükskõik millises jaoskonnas alates kella 12. Hommikul kuni 8. Juhtul. Reedel avatakse täiendavad valimisjaoskonnad, kokku on neid siis üle linna 96, kuid siis saab hääletada vaid enda linnaosas asuvas valimispunktis. Elektrooniline hääletus lõpeb laupäeva õhtul kell 8. Pühapäeval on valimispäev ja siis avavad valimisjaoskonnad uksed kell 9 hommikul ja sulgevad need kell 8 õhtul. Jaoskonda minnes saab siis valimispäeval ka elektrooniliselt antud hääle ära muuta. Tervisliku seisundi tõttu saab valimiskastiga endale koju kutsuda. Selleks tuleb kohe ühendust võtta enda linnaosavalitsusega.